Бүгүн эфирге саха сире информационный берини көрөгүт. Күнүскү сонундары Татьяна Филиппова кепсибин. Бучаска. Баатыр клуб 11 этирете байынна үрөгө ахар. Эрджон анал операция була тура сиригер белемдек айындыга. Тоготтар тымныларга барар келер сире суук жон жылгата. Ускул тескил сылжаачыларга тирек социальный сала күмөлгө. Салданга Николай Тарский керигер оголорго көңүл тустууга республика тагы күрөктү изалганда. Кинкорака анал баяны жайы кытты лактырын уна кинилер жекергеттерин өйүр келим кин барып апроска гырхан балагыняга көмөлө хөр сороктак үлелер. Аспыцыл устата баяны жайы гысыл жар бир дойду лактыр бытыгар арас техниканы себи себир гели таңагы сабыт ерди биттере. Итенне УАЗ машиналары сокал квадрат циклары ыдан эби көмөнө орбуттара. Үмүт сылга кин үлетин булана бигергеннен арас өрүттөк көмөнү малынан салынан качыйны салгыдыр. Оперштаб летний черчитнен этереби полаха биге снабжение вот все санатаба бу был гасылга эме буланы бигергенен турар служба спасения черчитнен министерство гражданской обороны обеспечения безопасности жизни деятельности куратор статнан билеген системный улевит баратура бири билетен этереби полаха биге терилтелер бит чан урбани тарбит бедерин техникаларын Белех бұхитнан, әбей көме бұхитнан, бейге байынайды бұтығыр ұйта туралар. Баяны жайы бетерәннәрин ассоциация тетери бит Боотур клуб 11 этерәти баяны операцияга белемнер. Күн ай хассырда 9 частан кеһә беске дере инструктордар дойду ихин турулаха барар багалак эрҗону бары хайтканан жарыктылар. Үгүстере армияга сулус палабатак болан улахан убыта сок. Улаттар балтыра ыйкеренге үренен баран тиектәк сирдергер аяннылар. Онна салгы бою бой себи себиргели сөпкө туханарга сатабылы чеңетеллер. Онон эрдеттен жарыттак тиеллере сылы соргут олорго төхү болар. Антах тиенмер болдоганы линия соприкосновения кирехтеринин эме бүйрө хаалар. Ол бүйрө кабалача бәлерин телдеринен курдук. Үксе тугуда үйрөтөргө уже наты уктар биттендер, уже белем уктар келелдер биттендер бияга. Ондук информация келеч. Алхин механа барчатты үйрөк бит. Тухала хара болдон бия хайриттан бар улаттарын эшейбекке чест долг кени биленнер агады үтүн көмүскө хан келеннер төттөрү төндөн келелдер керер бия багалак бу үйрөк битин огонун хаджабыт. Кыхыммы торойо токсуни ый үгөс курдук томороң тымныытынан коюу туманынан бүрүкөн турар. Бу аян сыры жонугар устугу үскетер. Онон сеттерен хаңала сулуугар суолга иске куттал суук болуутун кетир инспекция үлө хеттерин түбүгө үксээте. Сихили уйбаны курап кепсир. 2700 жылга кагыл сулуугун сиргер утугар ал ининеге сылыкта теңнен көрдөкө суол быгылана түрдөн бырган кычабыт. Билеген каллан күскү тымнын коюу туманына кемге сопардарга серактаякты гүнө болгомтолактуу аянылдыргер сүбелилдер. Бехаттым мына каңга сүрөнөр ситуация под контролем остается. Подразделение ГИБДД в штатном режиме мартын службу несут. Вот самое главное водители га мен Атепым Барова, чтобы они включали всегда габаритные, вместо габаритных огней включали ближний свет фар, либо противотуманные фары. Toyota Voxy не выдержал безопасную дистанцию до впереди едущего автомобиля марки Toyota Succeed и совершил столкновение. Со слов водителя, из-за тумана был бы. Үрүй ытылдыр серетерүлөлөр бары кайысканнан кең баралар. Олды болдор урулгалар ачулар серектерин сүтөрүлөрүн түмүгөр сол быгыланнара сен бир такса туралар. Одан масына ныгытачы тоокка орду болгом татын урарын тоголастыбыт. Тот бравлану ортна тут ор булан. Ожи худжаун. Бравлану фарам холбу худжаун. Дистанция тут ор. Пассажирдерге кайтах пайт. Иремен митин кайтах жабу бара. Тут ох бар. Иргламену ортна тут ор жабу. Бүгүн градус тымныга сорок сиздерге сарсырдатын оннордук кеетин туман улус койдур. Машинанын онна онтан датын техникалык ыгытачыларга айындыргар түргөн сырыларын контролланалыргар инниге барын ихен машина икардын тейчитин тутухаларыгар этеллер. Уйбан Югуров, Сөйдөр Тарап, Сахат Элвинете, Каңалсулуга.
Тохтор тымныга ускул тескил сылжар камаы жонго тирек социалны салага күмүнө хөллөр. Билген онно сеттун хетте кехлөрөр. Документа суук чарас таңганан сылжар жону улусаттан полиция үлө хеттер албыттар, сорокторун сухал медицина көмөтүн бригадалары киллер бит. Келбит жон дорубиятын бастан туханнак сала үлө хеттер көрөллөр, анализлалар утуяр орон берилер. Күнгө үстө ахаталлар таңганан качыялар. Манитеңге сүппү документтары кат Толоторлор аймактарын кытта ситимнилер сорокторго үле булалар. Былырын тирек салага 735 кихи кире сылжыбыттан сүз сүрбө үһе үленен качылыбыт. Жарктак болу кинин кытта теңге үлелехебит. Каскы барталай беге үлеген адыр жондор бутор келендер сүбө ама береллер. Онда бу үле жар банкалар гареме баратыгар кыттан хебит. Астанам саварышы көлете тыя кайстыт нөттүтүк өттүтүгөр баран үлелер улустарга внутренне соглашение остумут. Онда баран бу үксүн бу үһә бүлү амма чурап чататта мехалыс улустарга баран үлелер. Эникиге харды научный практический конференцияга быйыл тыгынчаттан таксоого кыттар. Бу күннөргө өрөнөчүлөр Кутугулуу Элеңге Федеральный университетка секцияларынан Арахстан проекттерин көмүскө айтылар. Отон учуталлар туспа мустан огонун аукага сыгырыны ырыттылар. Екатерина Мосова салгыр. Айтал Винагуров үйрәппи Чинчибит үлете күн сырдыгын көрбәт жаңа олыс тухалыйым. Россияға 210 тыгынча кейі, илейдин иминен таяғынан сылдар боллағына сақас әрегер 19 тыгынча кейі әрейденер. Кенлерден 3 тыгынча та бұқатын көрбәт. Ол дөрдінен бұр кустан олар бақко Брайл Шрибинен аға біле сатыңлар әрәрі ғырыр қаталлар. Ол ең айтал ол анал алфавиты түргеннің үйретер пасуобияны толкүйдабыд. Пасуоб болан түргеннік бұдан удобнайдық үйретерге аналлах. Үйренечілер инникіге қарды научный конференцияға олы қарас өрітін қабар үлелерін 13 қайысқанан білгендерелер география предметігер түрденче оғы күтіннам ол егер қотылғыстартан балатшы үйренечім сири дойдыну науқа қарағынан кетен көрерге қолынар. Оғы научный үлеті науқасы әнақ бұлықтақ, оғы бәті бұл үлетін өйдіқтақ. Түгіре чинче сылжан оғы ұмсығуян улам тарттаран өе мейіте сытыланар. Анарар ұрытар онна саңаны тобулан тағарар. Итейін үйерақ тос қолғар чинчиер үле бұл күтші кереті болым. Білген федеральны қалы бұғытнан сүрін тұрғытуларғам өйтен сүрую онна ұрыты қаянда кейірер. Аттестатқа кейірер, оны государственный біле экзаменге кейірер бір ұлақан үрдебеледен бұл. Қаз бидіғы бәйті чинчер үлені көміскөк сұры еқтақ, оны көміскөктәк. Оғыны сайынларар тұғыттан үйерек саңардылдан иер. Математиканы неделеға сәтті час үйеределлер, статистика теориятын тұғынан білеллер, духовный культура ұруыға бар болы. Бұ аңардылы бұстандарға ұрылға жар, оғы чинчей, чинчер, бірайектан оңыр бұд үлетен бұманның көгілен тұспа бірдімет учебіне курс күрдік керен берді, оны сон біріз класқа. Дерін білейлақ көліуіне тақсарығар, оның үлі кенгейір, ол егер инікеге қарды конференция солталағынан, әйілгі сылттан Қытай, Индонезия үйренетшілерін үңгіріқтарам, тоғы дейтер оғы-оғыны істен көрін, әме әлбәғі әбінер. Екатерина Осова, Григорий Хлопков, Жолыстан Некентьев, Чекускай. Қағыт Остория керехетін бұғытынан суолтата қағында сүппет. Горнай ұлуғын үлі күйе қағыта бұйыл олық қамытын сайдыытын сұрыққа теспіте хәттуын түрт сылат олар. Қағыт күн бүгін хәтті үстеке ақсанынан бәшәттенер, етенен жон электронной көріңінен сұрутан сір дойду арас мұндығар түрік төлбетін тұғынан ағар. Енікі салдарға қағыт түрті алталы балағынан тақсар болағына бұйылғаттан ағыз балағалақ. Редакцияны өр салдарға салай бұт, Бетерян Сұруналыз, Василий Алексеев ұлдықтақ санатынан 2-1 сылтан ұлыс летапиға бол бұт чыпчал қаландары онына кенегені тағараллар. Бұйылғы кенеге аны сайын бәлем болуға, 10-тон қаландар номно 1-1 санынан тақсан олықтоқтырғы саңа жылағы бәлеғанен болла. Ұрқығыларға, чыпчал қаландарға құлабыра, герой бұларға дағаны ұстық әте, аны білесі тихи дағы яқырдық әте, хүрбәтче, ұтутчәрі герой керер болағына, бұйыл бейге чыпчал бұдығар төбәнінен ақпып бұтынан 205 әкәріңе кейі керді. Оты олады білден тұрар, сетихи де әлбір, сайды да барар, бейі ұлыс бұдығар.
Taba İTİTİGER Vasili Mikhailovich Klatkin atınan sudarısıvını biremiyeğe dokumonu tutu sağlanna. Biremiye bir dilen jonu üs kehitten elbağa soğuk keliktipke berilen söp. Ürdükün ağıradağa teksiyen söpte öğ kehini bilihinderer dokumon kamıhıyağa surgunan beriller. Biremiye laureatın baharırga, kandidat iki tığınca sürbe üs sıltımı günen, jekergenge taba İTİT'in sayınlarıga keller bitkılatın, İDETİGER master ıstıbatın, ülağa sitihitin, oğuran taharıga kördürütün sınalıqtıra. Dokumonu olunye sürbe his günügerderi tutal. Сахасринага журналистер союзтарын биремиетин кыйлактар билинне. Бастын интернет таһарынан улус медиа порталы аттатылар. Кыгыл көмүс бөрөнү журналист Анисия Евлева ылыга. Оттон биге бир иделях бит сонуннары ытаач Алексей Семенов кыгыл көмүс микрофон биремени тутууга. Улус кагытырын иккердылар гарбастыгынан нам улуугун эңсели кагыта тагыста. Манисерге анал баянай жайыны сырдатар журналистерге аналатыр тутарыктыра. Үйрәх ондан ауыка министерісті бәті оғаса сылын логотипын толкуй дұрға конкурсы білдерді. Саңа сыл бәлеті анығы ұраты онына өдінімтеу болуқтақ. Кыйылағынан талылы бұты оғай маққаналлақ тәрәхіне әмбілеме бұхытынан тұттуқтыра. Саяпқалары 90-й сүрбе күнігердері туталылар, түмігін бұй сүрбе төрдес күнігер тахарықтыра. Сүрін біріз бейін тұхынша сол көбай. Конкурсқа күтті сағынан қатшаға соқ, кім күттара көңіл. Bu ülkelerin bir higi fiziksel liselerden tutuk potansiyel ahtaska kolektif kıtıktan sep, onunla onu daha nın kanın barar oğadan kolektiva kıtıktan sep, onunla ulhandanı John kıtıktan sep, manne bir higi dizaynerden daha nın kıtıktan sep, kodoğunikten de kıtıktan sep, onun tam bir sel bu sarık putin, bu bu yıl hidbeti etsilga o sıla bilirli bitinen bir higi aras informasyonlu kanallarga tutar bit sıltanın hollar. Николай Тарской керегер 2-нче сетте агысыллах төрү хуалаттарга республикадагы көңүл тустууга бир дилен онна командадан бастырыгын күрәктеги маңнайгы күне усалдан улуугар ыдылына. Уопсая 16 командаттан 109 кытачы 11 яңгы күйүн огун тургутта. Үйнер көлөнө күтөнө капсыгытын андойду кластак сужи Пётр Афанасьевич Соловьев болгоён сыналыр. Кыйлактар уху келинге күрәктеге барыктыра. Osaya 11 yandan отбор болар данны бостокка кырты хабарлар кер. Бу кырты бит 2 күндө болар. Бүгүн до финал болар. Хасан финалда кала болар. Манан сонуну темектебит, кирсе хадере.